Jorguś! Panie kelnerku, no... Co już ty? To mi się urodziny ładnie temu. To widać zaro po gębie. A się nie przyznał, pieron. To jest 100 lat. Ale to jest Ty nie, kapela, ty! Słuchaj, zagraj 100 lat. Zagraj na 100 lat. No, No, 100 lat! Dajcie, no bośmy zaskoczyli. 100 lat. ale 100 lat może no 100 lat, zagrać. nie czupą 100 lat. Te dwusztokowy klawier i ty 100 lat nie umiesz zagrać. Chwila, ja to za wygląda. To kanski było. Nie no, mnie chyba pieros strzelił. A, witajcie obie! O, Ja prezes witam, przyszedł. witajcie! Panie prezesie, Ja co wy tak już Toruś, nie puszcza Toruś! Nie, miał 2 dni temu. 2 dni temu to hopie, młody synek jestem, wszystkiego dobrego Toruśku. Sztaluję wam coś, sztaluję sam po Toruś na Jarek prawie ci jeszcze dolna droga, żebyście mieli, Wiesiu, ci to wydługo z wąglo. I już takie dwa, potem wy możecie też wystrugać Bobka i Dziążka, że to weź, to się trzymcie, no i co byś wiedział, że masz być blisko kobiety, żeby ci krzywdy nie zrobił. O, ciężkiego. Masz tu klucz od kempingu, co by się musiała poniewierać, żeby się nie straciło. Trzymcie się. Zawsze nas udbają. Ty, to co, nie będzie tego 100 lat do Tolusia? I przypomnia, jak się grał dobre to świństwo. Będzie tego, już. Te lat. Nie pamiętasz? No jak cały czas tylko na tym grać. Ja kurwa. Tu, powiedz, czego ci łącza. B. Wybił. I za chwilę będzie śpiewka.